Tuni video hiche alhum keiya nana vet diu katep nom in na. Jani khat vin jong chun hiche tobang video hi khatvei khat kabol in, comment a hitobang thu ahung sei jeh uva chu kasei ahin, ban jani ngel ngel, jan lhah ngel ngel a jong chu Messenger a mi khat hin ahung sei kit in. Chu kalungdonna pen chu hitobang lunggelna nei u hi lungdon umtah ahi chu na. Kalungdon dan chu sei jong kahet lou chu. Ipi ham, mihem khat kihi jeh a hitobang lunggel kinei ti ho hi na. Hitobanga lunggel nei na, na um khah jongle na kichih thei diu kadei jeh le hiche video kahin bol ahi na. Vei khat jong video kabol tan, comment a numei khat in, Kimi, mi na um a mi khut noiya natong pou ti chu vei khat kahin bol tan. Jan lhah ngel ngel a chu Messenger a mi khat in ahung sei kit in. Nangho gamdang a um mi na natong u hi, na umchan u hi, na val uve. Ipi ham, na kivet u le, akihet lou le, ipi ham, mi hao thei ho design na la uve na. Ai, na natoh u la mi na natong ti ho, ho hung sei ahi chu. Natoh kiti chu, phaten kimelchih tau, koi koi jongle. Natoh kiti chu thilse, mi hinkho setna ding kani number 4. Ahilou le, thilse ibol lou bou le, eima thakang a natoh kiti jouse chu loupi ahi chu. Gun ahi chu, gun chu ahi chu na. Nasei u chu kama jeh a kahung sei ahipon. Mihem hi ilunggel hi standard sah ngai ahi chu. Eima ki standard hi jongle na. Hitobang lunggel nanei u chu standard mo behseh le kahung sei ahin. Hitobang gelna um khah jongle nana kihet diu va chu kahung sei ahin na. Hitobanga mi na natong ahilou le ipi ham, mi khut noiya natong tia neimu neo vang uva chu kei chu ima kati ti jong ahi deh pon. Kei dinga jouse chu athupi pon na. Kei dinmun a dinga kakisei ahin na. Kei dinga chu chu athupi pon. Kum 30 a pat achunglam kaphah phat le nomtah in kaneh thei ding chu kahinkhoa kei dinga thupi pen hi, ka future kala thupi ding kahet lou hi na. Chu ipi na, ipi na hijongle, keiman hiche na katoh le kakhantou ding tia kakitoh nom jeh a kakitoh ahin. Lheng pat in kisei le, na kin u jong ajao pon na, kikum jou ding jong angai pon. Hitia chu mi natoh a nakikum sang uvin chun, ipi kabol le kei dinga phachom dem, tua ken ipi kabol ham ti nakihet uva nakigeldoh diu angai je, mi natoh in kisaboi hih uvin ti jong chu kasei nom in na. Ajeh a kasei jou tan na. Mi setna ding ahilou bou le, eima thakang a na kitoh chu ipi na, ipi na jong jachat ding jong aumpon, seiset ding jong angaipon. Na, naseiset man uva chu hiche nu hiche pa chun abol a angah chom ding jong hipon, mihem eima lifestyle a kium soh kei hin. Mi khat jong chu mi natoh chu hitia naga seiset ngam u, nadem ngam u vang nalungthim u chu kikhel tau. Standard mo val ahi chu na. Aban le second a kasei nom chu, mi jouse hin hao thei ding akidei soh kei jin ahin, ipi ti kabol le kahao dem ti idea hi mi ahelou tamtah i um u ham, ahilou le hena sasa itoh lou ham vang chu kahepon na. Na itoh hat man a chu kihao ahipoi. Kipei ji lhohbuh ja angai e ti tunia kasei nom e na. Itobang in natong jongle chun, mi khat bouseh in na natoh a le nahaodoh jou lou ding. Kathusei nahethem u chu na. Mi khat ihi vanga hi idea inei ahile, mi li mi nga kisoh thei. Mi li mi nga itobanga kakisoh thei dem ti idea nahet le hao thei ding chu bai a bai ahi na. So, hiche toh kilhon a hi keima tah in experience khat kahin toh kasei ding na, hiche, ipi lunggel a kinei a hung kisei hipon, ahung kitoh jeh a chu kisei ahi na, hiche nahethem diu kadei. So, ningkum kum masa November lha chu, China a kani tahtah chanu khat um ahi chu. Kakihou in tin le kei jong, sum hi in lang ho hi nathat le themkhat khat nang kikholdoh in kati le aman jong hitia chu kabol din tua hi lakh 100, kol sum lakh 100 kakikholdoh tai ti chu. Ningkum kum masa November lha chu. Kei jong hitia chu lakh 100 chu hitia chu nakikhol a namo koi sang chun investment khat kibol in lang ahilou le sum changa nakihop thei ham ho chu ngaito ne hitia chu sum namo koi sanga kati le nom lou ahi chu. Ajou le kasum hi thi kha le na. Hiche ahi chu inei na, hao theina ding a kihna pa chu hiche chu ahi chu, i kichat ji u ahi chu. So, hiche chu aban ban a kahin sei ding na. Ajou le kasum hi mang kha le atin tin, hitia chu, tuni chan gei hi kikoi ahi chu na. Ken akhovei, January chu, ningkum January a chu, lakh 100 investment kabol chu, tukum a chu atung ija kanung nga am tile. Atong amanpi chu 100 ahin, atong chu 2,00,260 kanung hol doh ahi chu. Nahet them chu kathei chu. Amanpi pumpum a chu 360,000 chu na. Aman 100,000 chu 100,000 na tukum chan geiya chu akikoi nalai chu. So, jan nilhah dunga chu kakihou lhon ahi chu. Sum ijat nakikhol doh tam kati le, 200,000 kakikhol doh e ti chu. Ken kadoh til a chu 100 akikhol doh a, tukum a chu ama thakang a 100,200 akikhol doh chu. Aman 200, athakang pumpum a 200 akikhol doh kah chu ken phamai kahol doh theilou chu, atong bouseh a jong ama thakang sanga jong tamtah kanung hol doh chu kathakang tailou beh ana. Hiche chu ahi. Hao thei ding idei le kichat ngailou hi. So, business khat ibol a ahilou le, thil khat hao theina ding lampang ibol a ahile chun khat khat le lunggim genthei na ahilou le ivangset kan chu um ding. Hichu chu nadou jou lou ding le hao thei jong chu dei dan kati chu na. So, ichang ihi vanga ilhuhbuh ijat ahile, mi li mi nga kisuh ahi chu. Na. Aman 100,000, tuchan geiya 100,000 chu 100,000 na um nalai chu na ken tua dih dih hi. Chomkhat le 300 lang kaso kit ding ta chu na. Atong bouseh na. Hichu ahi. Na, hichu ahi. Na itoh man a chu kihao ahipon. Idea het ngai. Ipi dia 100 chu kum khat kah a 260 kaso thei ham. 100,000 chu atong chu 10,000 a kapeh ahi chu na, atong chu lhakhat le 10,000 kakeh. Hiche 10,000 chu lhani ahung lhin phat le kakinunglah a, achom a kahop kit ahi chu. Achom a kahop chu lhani ahung lhin phat le, eipeh kit phat le hichu kakhol kit a hung tam phat le, achom a hitia chu ason, ason a sum chu kakipeisah ahi chu. Ahi ti jeh chu tua jong kisei phat a kahung sei ahipon na. Ipi ham, lungthim ijat ahile, ichan geiya phachom ham ti chu kasei nom. Tua jong lou bol lou beh a kum khat le anchang tin 400 kasan peh ahi chu. Na, hiche atong a pat a chu, amanpi jao nailou chu. Atong a pat a chu, hia chu kakibol doh nalai chu, sum tailou. Lou lhou lou beh a kum khat le changhum tin 400 kakibol doh kit ahi chu. Aman 100,000 chu kikoi nalai ahi chu na tuchan geiya. Hiche chu ahin na, kasei nom na pa dan chu. Ichan geiya kikhel ham ti chu na. Kipei ji dan, lhohbuh jat ji dan ihet le na hi hatoh ngailou ahi chu. Na itobang ikitong jongle, itoh man a chu kihao ahipon. Idea kipei ji dan ihet lou le, hitia chu kium um ahi ti chu kasei nom na hi bou na. Aban le athumna kasei nom hi ipi ham tile, mihem hi. Min eisei phat sanga ei le ei ikisei phat jou ding ngai chu. Min eitahsan na sanga ei le ei ikitahsan jou ding ngai chu. Mi tamtah hin. Min asei a, asei phat ama le ama kisei pha jou lou tamtah i um u, hichea boina pen ahi chu. Ei iset iphat chu koiman ahet lou pi, ei le ei kihet ahi chu. Min eimu hi khaval bouseh amu ahi chu na. Asung langa chu ipi ti ham. Koiman amu lou chu, ei bouseh kimu chu. Ahi tia chu. Min eisei phat ding, min eitahsan ding, na, ngai lou. Ei le ei ikisei phat jou ding, ikitahsan jou ding hi thupi ahi chu. Aban le alina kasei nom chu ipi ham tile. Eiho hi leiset mihem ihin lai jeh uva hi. Mi mo tah in ikisahna jong um ding na. Neh le chah theng louva ikisah ham, mi deilou louva ikisahna tamtah hinkho setah in ikisahna um ding ahi chu. Hichea kona hi, ipi ti hinkho pha kaman thei dem, tua kadinmun hi ipi ham, ipi ti hinkho kaman ham ti hi, ikigeldoh uva, kisih kiti jongle, aphat cha ikisih diu kadei ahi chu. Abang khat ho khon avat a akisih khu, ateh jou nung peh a thi kona kisih a ipi a kan u, kan lou ahi chu na. So, tu nadinmun chu ipi ham, ipi ti hinkho naman ham. Nakigeldoh a nakimasih ding chu kadei ahi chu. Kisih kiti jongle aphat cha ikisih le, ei dinga jong kan, mi dinga jong kan ahi chu na. Aban le, angana kasei nom chu ipi ham tile. Tulai hi mi tamtah hin, kei jong kana sei kha thil ahi na. Kavang ase uva le leiset a kaum hi kei tobanga vangse ding kahe tapoi e. Itoh jongle, thil khat itoh jongle, lolhing khalou. Ahile, ipi lam pang hijongle, ivangsetna ngen ahi phat le khun, nakigeldoh ding khat kadei chu. Tunia damthei tah hinkho naman a nadudu naneh thei hi leiset chunga avangpha pen nahi ti kigeldoh ta. Leiset a nei le gou tamtah um in ipi tamtah um jongle, hiche ho jouse sanga hoijo phajo nanei chu damthei tah hinkho naman chu nang dinga ahaosa pen nahi chu na. Avangpha pen nahi chu. Hiche chu kigeldoh le chun leiset chunga hi, hiti kati kahe ti nasei talou ding chu. Jingkah nakitho a pat na nikho khat apha e, ase e nati chu nalunggel toh jong tamtah kisai ahi chu na. Nalunggel a tuni nikho hi ima jouse thilpha namu a, thilpha nakilah thei le hiche nikho chu nang dinga pha jing ahi chu. Itobang pha jongle thilse a namu le, hiche nikho se hi jing ahi chu na. Nikho khat aphat ding aset ding kiti jong chu ilunggel toh tamtah kisai ahi chu a. Nahinkho hi khantou ding nadei a, machal ding nadei a, na, mi nungphah ding nagot le, nahinkho a chu ipi nakhel thei um am ti chu nakigel masat ngai chu. Ka video vel a hi, kanu kapa ding jong tamtah na um diu katahsan in, kapi kapu ding jong tamtah na um diu katahsan in na. So, tua last pen a kasei ding hi, akoi akoi aja jouse hin najui diuva kasei nom ahi. Hiche najui uva, nilhah sima hitia chu nabol uva le, alhom pen a thilse hi nidang nabol sanga tamtah nakih diu katahsan in ahi. Hichu keima tah jong kajui thil ahi jeh in na. So, jan le namut kon u jongle mo mut mut hih tau. Jan namut kon u le khun kigel tau. Tusun nilhung keiya hi jal khun a khun kigel na, tusun nilhung keiya hi ipi kabol ham. Kan boldoh am. Thilse ijat kan boldoh am. Thilpha ijat kan boldoh am. Na. Hiche choi banga nalep uva nate diu ngai ahi chu. Hitia nilhah sima nakigel uva le, alhom pen a thilse tamtah nabolna dinga naki-ong se ding ahi chu. Ana jui tau. Ihinkho hi, ihinkho mandan u hi ikigel jing u ngai chu. So, kum khat alhin phat jongle tu kum lhung kei chu atisa kum lhung kei chu ipi ipi kana boldoh am. Na, mi a dinga aphachom ijat kana boldoh am. Ahile thilse ijat kana boldoh am. Lha khat alhin jongle tu lha khat lhung kei chu ipi kana boldoh am. Hapta khat alhin le hapta khat lhung kei chu ipi kana boldoh am. Apha ase. Ni khat alhin jongle jan le imut kon le tusun nilhung kei ipi kana boldoh ham ti ikigel ahile ihinkho hi khangtou ahi chu. Tamtah alhom pen a thilse nabolna dinga jong chu tamtah kih thei ahi chu na. Ihinkho hi mo man man ding ahipon chingthei tah a hinkho iman diu kati nom e. Hitia chu natoh ho, nathilbol ho, nahinkho mandan kigel jing mi kiti chu hinkho se aman talou ahi chu. Tunia hinkho kise tamtah um ho, atamjo ho ahinkho mandan kinungkhol lou tamtah um jeh a kona thilse bol ding kicha louva mo bol bol u ahi chu na. Ihinkho hi ikikhol them diu, ikikhol jing diu ngai ahi chu. Chu last pen a kasei nom e.